Vi är jävligt förbannade på fiskeridirektoratet som går ut och säger att det är lite sannsynligt att hummern är död av lusgiftbehandlingen till uppdrättaren en kilometer ifrån. Vi har gått igenom dessa rapporter som de har NIFES har gett ut och Havforskningsinstitutet har gett ut. Och en av dessa här, bägge två konkluderar med att det är inte möjligt att konkludera att det var lusgiften som drepte hummarna. Istället för så går det ut och säger att det är lite sannsynligt att hummerdöden var förorsakad av kemikalier. Jag menar att detta är manipulering och det är ganska allvarligt. Och Fiskeridirektoratet har en uppdrättare som chef och det är tydligt på saksbehandling där borta. För de tar dessa rapporter från dessa två faginstanserna här som också går att diskutera för det är flera ting som manglar i det. Och så ser de bara att nej, hummern dör inte av kemikalierna. Lusemedlet. Selv om lusemedlet blandet i den blandingen som det ble blandet var 7000 ganger sterkere enn det som offisielle oppskriften viser. Dette synes jeg er ganske alvorlig. For det er en ganske alvorlig sak når vi i årevis har sagt at giftene de bruker i kjemikaliene dreper alle hummer og reker og alt mulig sånt som det der. Og så får vi endelig et bevis på det, og så underslår de beviset, og så sier de at det er lite sannsynlig at det var det som drepte hummerne. Det er en politisk greie som er langt over det som er sannheten. For de fant ikke stoffene, og de klarte ikke å motbevise det, og de klarte ikke å bevise noe som helst. For stoffene her, det er stoffer som dreper i billiontedeler per liter vann. Og de har også feilberegnet tidspunktet for når dette kunne vært høyest. Konsentrasjonen var høyere etter at fiskerne hadde funnet ut at hummeren var død. Det tyder jo bare på at det var mye giftigere enn det de sier. Så det, her vrider de det rundt for å få det til sin vilje, og det synes jeg er forbannet lite ærlig gjort, altså, rett og slett. Altså. Men det er sånn den næringen holder på. Og deres medspillere holder på den måten der, og vi synes dette er helt på trynet for å si det rett ut også. Så dette skal vi følge videre opp.